Simba arati ntagete yani muntu tantango nyesi otagontegerera ndore Simba arati motebi ng'omwana oito aya no muntu tware kurigereria enchera gware gusaba chikuru okorera ogotebanga igo kwarie tuchinda egere tomwerese ene nyagitari yaitu togocha ano se itu twensikira omonto akure ine gavana Simba ngokonyura abantu onyo oberira makonde oyo mambire ndogocha one otarioro ora makondoka bone karona achiche narigererie kieni kiayombora namanya kubori naki nere bori bamanya gwantebinga estima yachiete amatukabere ekaro mubero oyo oreiga atagwa isi twatemire naji korigererie njera batemire yambora Chiamatebere korwase orogongo rwa Gusii nigo bare nobororo obonene ase bakonyegosia enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital emochari yaye nagoteba buna nigo etari kubarendera auba kero basirire abamwabo asirit koria lero efamilia yemo nigo yanyara kegoteba buna nigo nyagosira oyo omwabo anyarete ko bakagosirira ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital asa anyarete ko bagakobekwa ase emochari eyu kurende tibachiti ko bakumurigereria aso oboikiranu ase ritkuria lero ekero bachikorusi omobere banyora ko bwate amakonde amarieta ne nkuru kwenerio omambia oyo bwonkeo gondwete magenche ward nyamechio location nyamechio sub location omwana ominto cheni nkamorenta nyagitari ekoro kwa Kisii Referral cheno agende ko egwo obogwenia epati embe osirire ka sirire tiganga be kumochera nyagosira mosubati ominto na morenti robekiru cheno obekirwe ward obekirwe emochel egento kyogo kumia dero buna nacha komoya na makonde agoiteka na endo mubiri wonchokire bono gongusaba iga enyagitari enero twegenete ine gavana Simba ngokonyura abantu onyo oberira makonde oyo mambire ndogocha twagosabire mokiange stebweye abanyagitari aba bagokora emirimo abakorama abantu abaisi amang'ana maba matumbafu ataisaini asa abantu dingane neri yarire nabona go 26 chigwiki ibere naba nabo bare gotebinga omubire igore buya onye kipu kia saregete mbare korenta egento kende kiao gekonyo omubire marietane nesta morao mambi igondwete nyamechio location nyamechio sub location inje narendete nyagosira gare kamati yane inje namurendete nasoete nyagitari ye tare 12 nyagosira gantiga kitarikia 29 emo motienyo gatatu nkabeka mocheri omobere akero nabeka mocheri nkayotigora asama amago kakorera yane ase ngenjo naruete magenchare erega mukachi bwe town ya andorero omobere oyo amaene kero nachete nkaroro omobere akera achete akaroro omobere iganyore tore biya agatotebi bune family omobere mbuyore ekero nachete aiga munori nayo gachete ekero nachete gwakane bill yarenge Jumatatu ngaigwe sabu ya mocheri ngaigwe sabu ye ward ngakana ekero naganeti kororo omobere bono nkarora abanyagita ababarema bakongirangira chinjera gete ngeme meroberi gere bunere amaene nkegene nkwana yakorera ng'aki kaba amatebeti na nache takarigereria tigatwegene bo tokegena bo bonekero nachicha kuoyo omobere inde ne family korumagenche nyamechio location nyamechio sub location nari nanyorire omobere one otarioro ora makondoka bonekero nachiche narigererie kieni kiayombora namanya kubori naki nere bori bamanya gwantebinga estima yachiete amatukabere ekaro omobere oyo oreiga atagwa isi twatemire
naji korigereria enjera batemire yambura kero twarora batweresa igo twa appreciate naki tosoke togenda no mobere oyanyarikanire bone kero twaika isiko iga makonda agosogori koruchi mioro iga agosogori kerase bono bairanirie omobere ime ng'ana ande banyobeke biya bono tware kobori mwezi migongwae simbarati enjerachi chakori kichikura tokamwachi kura agatebe nga simba netaya ata kwaise na betelifati toiro murwaire Kenyatta hospital gose Ritoret Livaro tokarange Livaro onto bwate kisia ingi togo tigere Livaro yeito togende Ritoret togende Kenyatta tokarento moberega bono mobere bweko tosinyire nonye nabantu twachiche nabwo bakanire omobere oyo iga nabere bano gose taribo nabere igo bono omobere tosinyire tware kobori omwezi omegabana yeito simbarati ngwaro tebeti netaya bono taya yao kaikwaye irire twasabire ng'aintu twanyorira accident yeye bono tware kogosaba okonye nyagitari yeye iga bwango mono ase bari bare chigwati nemebere ere mojari igere danger zone igo imokie step with immediate effect igo bono abaibori n'abanyagitari gakiba babegenwa banyore chibesa chie chikubutiri babwate chiaba chiemebere kobwa kobeka emebere ndense bono nabatware kobori ongwa simbarati nga yore akaroto chandegete buo bunega abana gosabana minto ngaibono tokoira tikabona toebona se tokobeka omobere oyo egekogera ntokoira magencha makonde nechi moja lichaboreta amoroche igo twegenete nga simba netaya amaene buna aetete ebinyoro byonsi tokamorana isaine tokamoekero geke bono otoikirie asa toikiri bono nakitware gogosaba buna serikali okonye abantu bare gwati ntware emebereko na gosombu gochororo gaki okonye otherwise nabona are goikerigo ng'aki nabatware goikerigo ikina kitwasaba ng'a konye nyagitari yeito ribaga tokogenda Kenyatta ribaga tokogenda Ritoret igo tokonye eribare yeito egekogera mokonyero karebo Maritha nenkoro kwa Bernard Nyamwaro igo ndo mo director Juhudi Africa amang'ana ya human rights kiabeire gento kiomoichano sana ase enyagitari yaito giga ase mochari ya Kisii twabwate mochari iga ekero mugabana ngwae atarasoa ase emiberi yae kogachwa yagunda igero moichano ekere enyagitari enene eyo ere Referral Hospital ebwate enyagitari ebwate mochari emochari etumegete zaidi yechi milioni 100 koroisigwa konyora abantu banyasaye bo monene barure magenche batumekire chibese bagocha kuoya omwanchi obo bagende komwenia bamana gosangi ng'omobere ora amakondoka amang'ana aya namang'ana yobororo igo tokobori simbarati tabwati eng'enchende yonsi gotatiga ase emiti enyetatu iga kanete ng'amari ogotagorwa ayo ko preserve emebere yasirire bono tokobori simbarati tiga namang'ana okonya kominyokia ebinto okominyokia bitakonya abantu konya bagaka nabang'ina buna aba nabana abake ekero omobere osirire oba preserved in a manner ekero omobere oyo koirunka abantu begokia ng'aki omobere oito nogachetu bono chibese barwete nkobairane riore namba ya kabere ekero omobere oyo obeire iga nkoruore ase omobere oyo gotindekwa ekiagera ase ekemira kiomogusi teri buya omobere ore namakonde korigeria gunoe n'abantu gose bono bono twaboririga goikera amatuko ekero omokubi otarayara otige gwetwa gotumeka ebitamero ng'a nigo estima yaborete nyagitari gebwate generator naye kware goteba ng'a ongwae osaririe kiagera enyagitari tebwati estima enyagitari tebwati amache enyagitari tebwati amaguta ya generator aya gwachete inki gwatigerete emebere ekogunda
igo twabekire ngogenda tore court koboria boigo family yende nigo egotebuna ati yaisane geteno bokoreri bwa mochari ye nyagitari eyo ase banyara ko baba gotindika omwancho obo ewiki ye garitko rya Jumatano ase ekero baruseti omobere batanyarite ko bagokorera boikiranu abwese begetie omobere nkana konyora buna nigo obwate amakonde ase ritko rya rero nyare ko bagakoirana eri gokwana no boteneneri bwe mochari ye nyagitari eyo erinde korana ngaki barakonye nonye n'abantu bagochimutu au bagochikonyara koba bagotaka obokoreri korwase enyagitari eyo boigo bonsi nigo baboririe eserikali ye county ya Kisii kurigereria engane ebyo na konchoreria obokoreri korwase emochari ye nyagitari eyo yetane Grace kwambuka ochi wanegere motamaywa my sister naroberira kurutare mocha agasira Jumamosi eria yaetire ekerasira tukamuira bakamocheri tukanyora omonto tukamubeka getanda gateba omonto narororo okurusigwa koirwe Eldoret tiga karati gitekange igo number 55 tumubeka ororo ekere twamotebi tumubeka ororo atotebi ngamubeka ororo number 55 sawa rende akamubeka o tima etie mochari use bakubeku babere tiro timanyeti lakini rende ntu tugatiga omobero tukairana Jumatatu ekobwatia tukamubutukanya omobere mbuyore tukayorigereria bakokuyorigereria bono iye gochigwika Jumaine tugachana inde Jumatatu tugakana ebiri kere gento ange 36,000 tukamanya korwororo tukagenda ase sanduku tugakana nkamubogo tukatige sanduku iyo ngacha Jumaine tukabogoria sanduku tukagenda muno goika gesieriga esanduku ogotegubeka nsa amto nimbwate bakachianga ya bera isiko goseri kumune esese beka chianga au barengo babero musubati no musacha ne gwachimania ko bagite ekobe murango bakante bichianga toera bichianga gochaga iga bakandetere spray ye perfume ekorore yani indorere nchikogura ngatoma omomurone akaminyoka akareta kuri supermarket 550 nkareta bakamenya wonte ibeka magubeka keregento mabusoka siko ngakumi ngaki oyo no mwana ominto koikanso imerenda ndangeri ndigereri no inche buna kumubekera chianga motebi nkarore ndo nseri gochisiko kamotai none chiange chinangu mubekera chiaye rende tomana kumubekera tomanya kumubeka igoro rende na kibono ngokora agantabia bwese sanduku ero morangu banga chiange chionyetigo na bomba amereti nande enso nyumba omoeri ngochiko koirana nganyora bairete sanduku eri chitagekaira nkanyora mara moja kontengo mobero ori tonyorochi mwakorire omobero otoyorochi ore konali kabuga sanduku chire mwatani 6 nere ringo cha kumanya chibweka ine no orori oyo ori ngochiko yotubora inkarro mwana onoyo minto bori kabuga rende nsachinde buna arwarire ngakientambe gawo njoka kakitigantige nchabande bagacha mune mburere nyinge tokarora stogotire getiro gochibwa ya bukuru moturumesi na atambe yani embura akapara ngarikaya tokabogoria omobere tokasoka siko na gosaba tochikorera omobere nkatogende ririmu na toikaka omobere okunoru oroche munambwata omobere omanene iga yani niriaibika omobere ogosoka makonde korwa goba mutinyeti aria igoro igo gosoka makonde koru chimioro iga agasi onogeta tabwata aramende yonsi aramenene iga agasi onogeta kabori gaki chitiro chiare komokora iga ninki goso omwana ominta abera iga abantu bagachanga bono omobere okanga kororu abantu bagotama bakombori ayo muswati nkieke gwakora gaki nkabataipa ke perfume nagorere iga gaki takongira bobe ekiagera tingwanza gokorera omwana ominto bobe gaki nakora kende nche nkabwata ngakora ki yani enchara yandiete noroche nande wiki ngima mayanda yo mwana omino ingesibe ekwende obokendu ubole mbura yature yani enchara erie kaera ngategerera inkagenda nyomba nkemurio ono aba pomochi bakagamba tochi no muswati ominto bagakera omonyagitari korubosongo
onyagitari agakirwa esimi korwema agacha mugakore macho ino mumwamu agante ino okorire emiaka emenge 36 kamotei mbiya mono egasi ye kwanyegorete nyasaye okoete gepago eki estyle akorete egasi koru saa 2 mpaka saa 8 inche nomonto mbwate esukari mbwate pressure noroche buna orapeini omwana omino omorikereti buna are bosa ekiagera goika ebidi mbere ororo bono mokonye ase akonyara na my sister omokogoti tokana kobwaterana buna bekenyoro omaete batamete bakarigereria bono omobere twanyosiekerete erumu gete gochimate ase chingoko chikorara mtware konyobeka era ase eng'encho otiokire amakonde bono tokamanya omogaka oyia agakora egasi ere engiya akamosona sindani tabetiri sindani tabetetu chiri chikoirania omobere oyo omonto oba akamuora andigeretie akandiga into omoke bakamumorera eriogo gete ng'a formalin egasoanda echigoita amakondari akamotonga chisindani tatonge chisindani akamorosia mpaka agacha koirana bono nkarora omobere oyo okorereki oiranire omonwe oyo akanyobeka ama akayorusia amakonde abeke bambe enene noigatera orusia amakonde akamanya gocha kobeka amakonde aumore eriogo omana kokore kwende akayorosia mpaka okaba mwakoyia kogiramora yani agotonya mache segencho yo gwekumbanse esimiti oroche tari mesa igora akoroseri mobe negento kiandeta aiga igona chicha ndoro CEO ang'erese ng'aki mochari eye otwanyeroche riria ongwako igora munere ndabu mpaka tokarorene mochari engiya imisundi iyo inki kiagerete gose magoso kinakorete atari ng'ontebi ng'a nobwate amagoso are iga nomobere oyo imanye ng'a magoso kimbwate onye nkorusio ndusia ororo naende nabo natagete korusio nkarigereria style kwendera bete nkarora mochari nengiya bono naicha nkarora ntokoirani mobere togatindeka Jumatano ngatimoka igoro nindwarete okogoroga epigipigi yang'itete kere nkonya kominyoka ncha korora omwana oyo minta akonda aboka ndore si omobori naki mochari yaito ya bosongo gaki neya amakonda aina hii amakonde inkie kebe mbagototaire ndonye ne chibesa chibwenerete barosia omobere inkie kebe amakonda akobeyera ase omonto ogoikanka aibu nkarora aibu yogokumi mbarati ntagete yani monto tantango nyesi otagontegerera ndore simbarati motebi ng'omwana oito aya no monto tware korigereria enchera gware gote gosaba chikuru okorera ogoteba ng'a igo kwari etuchinda egere tomwerese ene nyagitari yaito togocha anose ito twensikire omonto akure bono erabe ya makonde iga ng'aito okogenda tochake korigi chinyagitari gochisigisi tochake korigi chinyagitari bono naende nonye chiprivate rero ngote 500 bagwakana mbagototebire rende insita kiyare kogera omwana oyo minto ankobogoria amakonde gochika imisuri ogokumi mpaka eperfume nkobagorera ya 550 baira yegetondo bamanya koira mbakomorosa esababu batare kumobetera chisindani ninki amagoso akorete